Tassa ullaaq manna qaannat unammersuarnerat 2025 ataasinngornermi juulip 14-ianni tamaani aallakaatitsissalluta piareeqqippugut. Tassa eqqaasinnaavara ullaarli unammineq aallartippoq, kisiannili Sarfaq Ittuk tikinnikuunerani assiliissutivut inississinnaanikuunatik maanna inisseqqillutik aallakaatitsilluta aallarteqqippugut. Maligiaq Padilla tassani ilisimasalittut peqatigivara. Maligiaq, aluu. Aluu. Ullumikkut silagittorujussuaq tamaanngaanniit aallakaatitsilluta aallartippugut. Aap, tassa silaginneroqaaq ulluni kingullerninngaanniit. Ullumikkut tassa unammisut aallartereernikuupput. Takusinnaasattullu Sisimiormiut hold to-i ilagiikkaarlutik kinngusaarput. Ukuusut Nukannguaq Lundblad Knudsen, Jakob Peter Enoksen, taavalu Jesper, qanormaa, Halsø. Kalsø. Halsø. Nielsen. Nielsen. Soorluuna ungasinngitsukkut aatsaat aallartissimarpasippoq. Aap, tassa aatsaat inissippasipput. Kingukkut tunusummillugu periarpaat. Tassa ukua takunngitsoorpagut Kiarmikkut Sisimiormiut hold et-i. Listit aamma suli pinnginnatsigit nassiuttussaassavaat Qaannat Kattuffiata. Aamma Nuummiut hold et-i suli soorlu pigunanngitsut. Aatsaat ungasorujussuanngitsukkunni aallartippasipput ukua inersimasut ilagiikkaarlutik kinngusaartut. Tassa uani ullut siuliini nammineq kisimi unammissutaasut tulleriiaarlugit pingasukkaarlutik ingerlapput. Tassa allaanerussutigivaa ataasiakkaarluni kinngusaarneq. Tassa ataasiakkaarlutik kinngusaartarput namminneq piginnaasatik taakku aallaavigalugit, kisiannili ilagiikkaarluni kinngusaarnermi arlalinnik kinngusaartartoqarsimagaanni tassa kinngusaarnermi pikkorinnerit pingasut hold et-inngorlugit. Taava hold to-nngortarput ukua pikkorinnerit tullii. Tassalu massakkut isigisinnaasagut tassaapput Sisimiormiut hold to-i. Hold et-i ukua takunngitsuukkagut tassaapput Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen taavalu Heini Sivertsen Biilmann. Taakkua ingerlalluarpasittorujussuupput soorlulu aamma unammillerluarsinnaarpasillutik Nuummiut hold et-iinut. Uani suut isiginiarneqassapput, pingasullutik assigeeqqinnaamik ingerlanerat? Tassa ilagiikkaarluni kinngusaarneq imatut pisarpoq. Makeriagassat assigiinngitsut 35-upput. Tassalu makeriarnermi tamarmik iluatsittussaavaat, ataatsikkoqqissaajunngikkaluartoq, kisianni tamarmik iluatsikkunikku aatsaat pointimik tunineqarsinnaallutik. Soorlu massakkut takusinnaasatsitut Jakob Peter masikkut aalatsinneq iluatsinngitsoorpaa. Tassa taamaalillutik pointinnanngitsoorput, naak ilaasa marluk iluatsikkaluaraat tamarmik iluatsittussaagamikku pointinnassagunik. Illuanut misilinniarpaat masikkut aalatsineq. Naak Jakob Peter paartornermut ingerlalluaraluarluni kisianni kinngusaarnermut qaassuseq pigiunnaarsimagaa aamma takuneqarsinnaavoq. Tassa eqaattariaqarami kinngusaarnermut pikkorittuussagaanni. Aamma kisimiillutik unammisarami Jakob Peter Enoksenip ilaatigut periutsit eqaassutsimik tunngasut qaangiinnartaarnikuuai. Uani soorlu ilaa misilippasikkai. Aap, tassa misilittaarpasippoq. Ilaasa aamma siunnersulaarpasippaat misilittaaqqullugu. Tassa aamma periarfissagissaarput soorlu immaqa normu 3 angunissaanut kisianni oqaatigiuminaalluni allassimasuutiginnginnatsigit suli kikkut unammissanersut. Neriulluaqa qanittukkunni listit taakkua nassiunniakkat kuutsinnut nassiutissagaat. Alakkaraluarakkit aatsaannguaq anisinsimannginnamikku uagut atugassagut. Aamma dommereqarfimmut uani takusinnaavakka unammisussaq qassiunersut alakkalaassuakka uteqalaatsi. Tassa tamaani isiginnaariartoqarluarpoq naak ulluinnaat tamaani aallartereernikuugaluartut aammalu. Arraa. Naa, naa. Sarfaq apeqqutaasarsimassagami periarnermi. Ataaseq. Marluk. Nerfallartilluassakaaneq. Imaluunniit tusarnerluppara. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Pingasoraarput. Tassa dommereqarfimmut paasiniaagama angutit inersimasut holdit tallimaapput. Tassa imaappoq kinngusaartut 15-it. Aap, 15-it. Taava uku pereerpata suli marluk pissapput. Taama uku pereerpata arnat naluara pereersimanersut. Imaassinnaasoq arnat tulliuttut. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavara. Ullaap tungaa Sarfaq Ittuk tamaanga tikittussaammat assiliiviit inississinnaannginnatsigit ullaarli periarfissarsioraluarpugut. Kisiannili tassa aatsaat aallareernerani assiliissutit inississinnaanikuummata maannakkut aallarteqqeqqammerluta. Periarfissaasimasuuppalli tassa ullaannganiilli maaniissimassagaluarpugut. Suu. Isersimaffigisarput orfaalaarpoq aasiit. Aap. Nikikkaangatta tusaaneqalaarsinnaasannguatsiarpoq immaqa arlaatigut aaqqissinnaaruttoripput. Kivissinnaagukku. Saaneriataani ilisissagaluarpoq. Kinukittorpasinnerugut. Ima misilitsigu. Kivissavara. Aarit takkuk uani skærmimi takusinnaasatsinni. Soorlu uku Nuummiut holdit nusutsilersut. Uani koncerneriminngaanniit takusinnaannginnatsigit kisianni skærmikkut takusinnaavagut aajukkua nusutsippasilerput. Aajukuanngaanniit ersipput nusutsilersut. Aajuna. Kikkunuku. Soorlu uku Nuummiut hold to-i nusutsilersut. Suli pinngillat Nuummiut hold et-i. Tassa pikkorinnerumaartut. Tassa massakkut kinngusaartut ataatsikkut ingerlanneqartut tassaapput Nuummiut hold to-i, Sisimiormiut hold to-i. Sisimiormiut hold et-i pereernikuupput. Paasisakkalu malillugit soorlu ingerlalluarpasittorujussuullutik. Una ippassaani inuuissiortoq qanormaa atilik? Kai Kleist. Nusutsilerpoq. Inuia eqqaamava. Karl Kleist. Kai. Kai. Kleist. KK. Uku. Nej, ana. Karl Karl Kleist. Aarlunga. Kai. Ta. Arit. Ja. Arit, ai, iluatsinngitsoorpaa. Tassa illuanut kinngusoorpoq. Periarfissaqarpoq misiliinissaminut, misileeqqinnissaminut. Tassa Sisimiormiut hold 2-i soorlu unammillertigerpasikkaat. Nummer 3 taanna angusassaq angussagunikku periarsinnaasatik tassa tamakkerniarsarivaat, tassalu takusinnaavarput Nuummiut hold 2-isa nusutsinneq massakkut pigaat unammissutinik kingullerpaasoq. Aakakkulu iligisaat takusinnaasanni tassa Vilhelm Egede kanna. Qaqortulik. Tungujortumiittoq. Atia naluara imaassinnaavoq Per Poulsen imaluunniit Mikisuluk Jensen Poulsen. Qajatik paarlaateratarsinnaasaramik aamma ilaatigut qajaannaatigut aamma ilisariniarneqarsinnaarpiartanngilaq ilaanni ila. Suu, una tungujortoq tassa Vilhelmip sukkaniutigivaa. Unammissutiginikoorpasippaa takivallaanngitsunnguaq taannaassaguni. Imaluunniit qalipaatigeqatigeqqissaarnerpaa. Ilassiartortut ippernaarannguit aamma makku inussiarnartupilussuupput. Nusutsittoq soorlu iluatsippasikkaa takunngitsoorpara. Takussavarput iluatsissimaguniuk tullia periartussaassammat, iluatsissimanngikkunniuk tassa unittussaassagamik. Iluatsissimarpasikkamiuk tassa ingerlaqqipput, tulliusup misilinniarpasippaa aamma. Sisimiuniinninni ippernartoqutara siulleq. Tassa Norsaanut akimmitsilerpaa nusutassaq. Aap. Iluamik oqarpunga paasigakku ilaatigut. Taajuutaa iluamik taanngitsoortarlugit uanga. Tassa assersuutigissagutsigu Avataq tassa Qaanaap tunuaniittarpoq taqqinut ikkusimalluni. Tassa taanna assersuusiunneqartarpoq Norsaq ikkuttarneq Qaanaap tunuaniittarami. Taamaallaat avataqanngikkaluarluni kisianni Norsamut qilerunneqartarluni. Aamma assersuutaannaagami una nusutsittuusarnermut. Tuluttut peqqarniinninngulaarlugu atsernikuuaat tassa Walrus Pull. Aavermut nusutsinneq. Kisianni amerlanertigut tassa piniakkat tassaanerupput puisit qanga nusutsisartut qaannanut. Tassa nusussisut inuit nusussiuaannartuuppat? Naa, assigiinneq ajorput, paarlagaassinnaasarput kisianni tassa inuit tallimat taakkua atorneqakkajuttarput. Suni aamma nusussisutaasoqarsinnaava? Unammersuarnermi tassa inuit tallimat atorneqakkajuttarput. Kisianni sungiusarnermi soorlu gummibådimik aamma umiatsiaaqqamilluunniit arriitsunnguamik sungiusartoqarsinnaavoq. Kakku. Nusutsittut piareersarneranni ikani piareeqqasoq qiviarlugit alutornavipput. Aamma ikkua takusinnaasatsinni, internationalit holdit tassaasut Max Audibert, taava Topside USA-meersoq unalu tyskeq, qanormaa United-lik. Tassa taannaana allaqqasuutigissanngikkipput. Soorlu Joshuamik ateqannguatsiartoq taanna qaamaniarlugu. Heinz Jonas eqqaamanngilaq aamma. Aa. Soorlu parrunneranni atit taanna takunnguatsiarlugu internationalini ilaasoq. Ilaa. Suu. Tassa franskeq kalaaleq tingiterilaami najugalik USA-meersoq Topside taavalu tyskeq Joshua. Aajuna nusutsippoq. Ingerlalluartoq. Ilimi. Ai, ai, tassa ai, kingusoq, punaluara dommeri akuerissaneraat, kingusoormat, tassa qajaq kinngutittussaannginnamiuk pointimik tunineqassaguni. Pissanganarporlu dommerit qanoq nalilissaneraat, naliliisartutta. Soorlu misileqqinniarpasikkaa. Naliliisartuninngaanniit akuerineqarpasinngilaq. Tassa iluatsilluarpasittorujussuugaluarpaa nusutsinninni tamaat aamma makeriaannaarpasikkaluarpoq tassa aalatsineq taanna sungiusimalluartariaqarami tamatigut aalatsineq, masikkut aalatsineq taanna makissutaasartuni iluarnerpaasarami makissutigissallugu nusutsereernermi. Taanna sungiusimanngikkaanni tassa kinngoqqittoortoqartarami takusinnaasatsitullu tassa Vilhelm Egede kinngoqqittoorpoq. Tassa tamaani silatitsinni aamma mikrofoneqarami isiginnaariat aamma pikkusuttut tusaasinnaaniassagatsigit. Pissangasut. Qiillassaasut allallu. Massakkut tungujortoq nusutsilerpoq aatsaannguaq Qaqortumi qajali Vilhelmi nusutsikkami. Tassa imaassimannguatsiarpoq dommerit akuerisimagaat. Taamaalilluni una kingulleq nusutsittussanngorpoq. Aap. Naa, naa. Iluatsinngitsoorpaa tassa kinngusoorami. Norsaqarunannguatsiartoq arlaat norsaa immaqa. Naluara taqqaminik kittorartoornersoq imaluunniit norsaminik katattoornersoq uani takujuminaakkami. Tassa taqqaminik kittorartoorpoq. Imaassinnaasoq unamminerat tamaat peersinneqartoq atortussaajunnaartitaallutik peersitaasut tassa taqqat kittorartoormata. Tassa imakkami tamakku isumannaatsumik ikkussorneqartussaagamik. Unalu isumannaatsumik ikkussorneqarsimananik tassa kittorartoorpoq. Pissanganarporlu naliliisartutta qanoq nalilissaneraat. Soorlu kitigaassaartoorneq aamma peersitaanermik kinguneqarsinnaasoq. Unammineq tamaat taariarakku ima isumaqarpa ulluni tulliuttuni aamma? Naamik, una kinngusaarnerat tassa atortussaajunnaartitaariaannaavoq. Kisianni tassaapput taakku naliliisussat naliliisartugut. Utaqqilaarsinnaaguit ikunga paasinialaarsinnaassaanga una kinngusaarnerat qanoq nalilerneqarnersoq. Ilumut. Atortiinnarneqarnersoq imaluunniit peersitaanersoq. Naliliisartutsinnut paasiniaagama tassa imaaliisimatinneqarpunga. Unamminerit atortinneqarpoq kisianni nusutsinneq pointinnaffiginngilaat. Aap. Imatut paasineqarluni taqqanikittuartoorneq qajaanermut, qajaanermik kinguneqarsinnaanngimmat. Naakakkua Sisimiormiut hold 2-isa Avataq isserfiutaqqaanut qilerlugu misiligarpaat. Naluara tamarmik pisimalereernersut. Jaappitsilu assatsissatsinnik pisariaqartitsivugut, piareersimasugut maanngassaaq. Talillutik oqaloqatigeerujoortut nuann. Uani skærmimi nuisasumi tassa suli Sisimiormiut hold 2 ingerlapput. Avataq isserfiutaqqaanut qaannat sinarsuanut qilerlugu. Soorlu ukua tamarmik pisimalereeraat. Taamaalilluni tassa paatitik ileriarlugit taqqaminnut Norsamik periagassat misilittussaassavaat. Internationalinik kinngusaartussani tassa. Avalliuvoq. Joshua, Topside aamma Maxi. Taakkua aamma pissanganassapput. Topside una pikkorissorujussuuvoq. Una kalaallit unammisunik rekordiliisuminngaanniit kinngusaallaqqinneruvoq. Naak utoqqalilereeraluarluni 70-it tungaanut ingerlagaluarluni kinngusaallaqqissorujussuuvoq suli. Aamma allunaariaqattaarnermut suli pointit angunikuunngilagut. Utoqqalereeraluarluni piginnaasai annertoorujussuupput tassa Topside USA-minngaanneersoq. Takusinnaasannilu Nuumminngaanneersut Christian David Josefsen Areqajaa kinngusaarutaa atorpaa. Tassa aatsaat suli aqqanngitsoq oqaloqatigitsiarpara peqataasarsimavoq qangali qangali 2004-minngaanniit. Tassa eqqaamaqqissaarpara taamanikkut ukiut 21 matuma siorna peqataaqqaarmat. Aamma nunani allani angalaqatigisarpara arlaleriarlunga USA-milu sungiusaaqatigisarlugu. Ajuku piareersilersuut. Soorlu saaqqusersornissamut uuttuutit ikkukkaat aamma takusinnaasatsinni toraajuneqqusaaffissarlu. Aarimmi Sisimiormiut aakkua paatitik ileriarlugit. Norsamik masikkut. Jaaku Piitap taavalu. Qanormaa taanna Sisimiormiu. Jesper Karlsø Nielsen. Iluatsinngitsoorpaat Nukannguup kisiat iluatsikkaa. Noqqallaallugu. Naa, naa. Iluatsingajaavikkaluarpaa Jakob Peter. Tassa ippinnarpoq Jakob Peter. Kinngusaallaqqissorsuunikuulluni massakkut taama eqarlilaarsimanera ippinnarpoq. Unammereersoq naapikkatsigu meeqqiusimanerminngooq. Aamma. Ataataanermik. Aallakaatitsivikkut nuisoq tassaavoq Christian David Josefsen Ari. Ilissiartorpoq. Ungasiani kisimi takusarakkit. Norsamik nerpallaallugu iluatsippaat talerpimmut. Tassa ima paasineqarsinnaavoq siukkut pallortillugu masikkut kingukkullu taakkua periarnissaat ilimaginngilara, kisiannili assammik nerpallaallugu makeriarnissaa ilimagivara. Tassa ataasiakkaarnermi aamma eqqaavara tassa uku pallortillugu makissimanngikkaanni tassa ajornannginnerusartut nerpallaallugu makeriagassat piinnaraanni taama. Taamaanngikkaanni nukanik asuli atuilussinnarsinnaasarami. Periarput. Jakob Peter iluatsinngitsoorpaa. Taava tassa ilimagivara uku sinneri tamaasa alloriarlugit unammissutip kingulliup tullia pusilluni paarneq periassagaat. Sinneri allorlugit. Pingajussigaluttuinnarpunga ipperneq asseraartarinerpakka. Uanga ajattaannartarakkit. Massakkut periartussani Internationaliminngaanneersut Topside and Company. Internationaliminngaanneersut aamma tassa aallartilerput. Jaappi Timaasiit torrallappai taallugit Topside and Company. Taannaali aamma qanorluunniit oqaasissaqartuaannartoq. Topside oqaloqatigaakku 98-iminngooq USA-miikkavit. USA-mi qajartorneq soqutigineqarlualersimasoq. Aap, tassa 16-inik ukioqarlunga taamanikkut inersimasunut qinnuteqarlunga, qajartullammanngorama USA-mut qaaqqusaanikuugama. Taamanikkut tassa 16 17-inik ukioqalernissannut qaammatit 13-init USA-miinnikuuvunga, USA-lu tamangajaat kalaallit qajaannik qajartorsinnaanerat qaanniorsinnaanerannillu takutitsiffigalugu ilitsersuiffigalugulu. Taamanikkut soqutigineqarnera tassa annertusiartuinnaavilernikuuvoq massakkullu. Tammaarsimaarnerit immaqa immikkoortut qulit missaanniipput. Taavalu USA-mi qaannat kattuffiliornikuupput atserlugu qajaq USA. Aap. Skærmikkut ersinngikkaluarput taakku aamma internationalit aallartipput innaqatsineq. Illuanut, illuanummi. Kusanaqqinngaamik periartarput. Topside oqinaavillu. Tassa takuneqarsinnaavoq Topside. Skærmiminngaanniit isigisagut taassagaanni saamerliuvoq. Qasertumik qajalik. Aamma malunnartumik teknikkigissorujussuuvoq. Piffissarujussuaq atorlugu marluulluta aamma kinngusaarneq samminikuuarput 2011-milu kinngusaarnermut ilitsersuusiornikuulluta Californiami. Qaninnerani sorliua una? Kununnguaq. Aa. Assigiinnermi. Aa. Nukkamisulli taanna. Yes. Kusanartumik tamarmik makipput. Ukiui nikingalaarrapput tamarmik. Aa, tassa topsejti tassa 70-it tungaanut ingerlavoq. 67-inik massakkut ukioqarpoq. Kisiannili inuusuttuarannguatut suli tassa timaa peqqitsigai qaatsigalunilu. Aamma ilimaginngilara allunaariaqattaarnermut pointi qanittukkunni anguneqarnissaat, tassalu rekordiliinikuuvoq pointerparujussuarnik. Yes. Ingerlalluartorujussuupput. Immaqa internationaliniikkaluarlutik. Imaaratarsinnaasoq kalaallininngaanniit pointikkaanerusut. Maxi paatai assut kusanarput. Aa, tassa tunumiut paataasa ilusaat kusanartorujussuarnik paasiortaramik. Tamarmik kusanartorujussuarmik makippaat. Pakassummillugu. Joshua. Qanoq ittunimmi taava paateqartoq? Ukua paatigisai tassaapput carbon. Aa. Oqitsuarannguit. Siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Jaa, periarput. Maxi. Sukkasoorujussuarmik makippoq. Illuanummi. Topside isaruaqaranilu pingaarmioqanngilaq. Aap, tassa atugarini ajorpai. Aamma ilaanneeriarluni puusi amianik tassa tuileqartarpoq. Kalaallisut aamma oqqarissukasinngornikuuvoq. Tassa ukiunatsiivit. Malugivara, oqarfigivaanga. Kalaallisut pikkorippallaanngikkaluarluni kisianni oqalulaarsinnaalluni. Pikkorinnerorusullunili. Tassa USA-miinnerma nalaani apersortorujussuunikuugami kalaallisut assut ilikkarusulluni. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Tassami tusaarpasippai kalaallisut taaneqarneri. Uuma inuusunnerumaartortaata qulakkeerniarlugu qiviarpasittarpaa qanoq periuseqarnialernerluni. Aa, aamma topsejtip tassa qajartorneq inuuniutigivaa. Nunani allani angalasarluni sungiusaasarluni. Ukioq naallugu nunani allani angalasarpoq sungiusaalluni. Malugivara. Makittariaasaa aamma aalajangersimaqqissaarpoq. Tassa sungiusarluarnikorujussuuvoq sungiusartuaannarlunilu. Ullaakkut iternerit tamaasa innannginnerminilu yogartuaannarpoq. Peqqissorujussuuvoq inuunermini imigassartornikuunngilaq aamma pujortarnikuunngilaq aamma sukkutornikuunngilaq. Nerinerillu tamaasa tassa kukkaajaqqissaartarluni. Taamaalilluni inuk peqqissorujussuulluni. Tassa raatiumi sulillunga paasinikuuarput kukkaajartanngikkaanni ukiunik qulinik aamma naleqarsinnaasoq. Kusanartorujussuarmik teknikkeeqqissaarlutik tassa Maxilu makippaalaajuna. Ai. Paatinni iluatsinngitsuulaarpaa. Tyskertaata iluatsinngitsuulaarpaa. Misileqqissavisiuk? Ittuanummi. Eqarnannguatsiaramimi. Tassa eqaattuunissaq tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Misileqqissavisiuk? Kinguk akummaatigut. Siukkut tunusummillugu. Aap, aap, siukkut, siukkut tunusummillugu. Aamma qaannamik unammersuarnermi arlalippassuarni topside dommeriutinneqartarpoq. Allunaariaqattaarnermi kinngusaarnermilu. Uku misilittagai atorlugit. Imaassinnaasoq aamma allunaariaqattaartoqalerpat dommeritut atoraat. Paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Tikittuartarsimaguni aamma qajartortartut. Ima tamaaniittut ilisarisimallugit alaalersimassuai. Tassa amerlanerpaartaasa nalunngilaat aamma tikilluaqqusarpaat. Aamma nuannequtaasarnermut. Misileqqissavisiuk? Aamma naatsorsuutigineqartarpoq. Tikinnissaa. Aamma inuunermini internetsernikuunngilaq Usi. Allat bilitsissaa isumagisarpaa mobileqanngilaq. Taamatut inuunera kippaarissorujussuarmik tassa inissisimavoq. Pisunik sunnertippiarneq ajorput immaqa. Tassa inuunermini massakkut inuuniutigisani una qajaq tassa aalluteqqissaarlugu attanut saattaqattaarani pimooruteqqissaarlugu ingerlasuuvoq. Ukiut taakku 21 kingulliit. Aperussineq paatit ammortuinnaq Qajaq pusivillugu. Masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq. Illerpikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Tallit paarlatsillugit masikkut paateqarluni. Soorluuna misilinniarpasikkaat talerpimmut. Maxip iluatsinngitsoorpaa. Misileqqissavisiuk? Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni ikisillugit. Nerpallaarlugu. Assakaaneq 10 sekundit iluanni ikisillugit. Sarfarnersoruna. Sakkortunngikkaluamik kisianni silammut ingerlarrattaarpasikkami uninngaleraangami. Massakkut silammut sarfarpoq. Ikusinnaasatsitut makku qeqqussat silammut ingerlaarput. Tunitternera uani takugaanni. Tassa tinimut aallalereersimavoq, taamaammat silammut sarfalaalereersimavoq massakkut. Uleruttorneraninngaanniit 45 minutsit qaangiuppoq tinimullu massakkut aallalaalereerluni. Malunnarami uninngavimminniit paanngikkaluarlutik nikittartut. Anutissukaasa. Imaluunniit. Marluk. Pingasut. Tassa ilaatigut qaannat taamatut imminnut kalluttaarput. Tassa ilaasa pingasoriaraat opsatsi sisamariarpaa. Tassa imaappoq pingasut, pingasunik pointinnapput. Uku peqatigiiffimmi ataatsiminngaanniit peqatigiinngikkaluarlutik imminnut immaqa ilisarisimarpianngikkaluarlutik uku peqatigiipput ila. Maxikkut opsatsilu imminnut ilisimasarilernikuupput kisianni una nutaartaat Joshua Tysklandiminngaanneersoq aatsaat nunatsinni peqataavoq. Qaquakasiit. Ajunngaqaat. Periallaqqaqaat. Illerpiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Opsatsi tassa taanna piffissaajaatigerusunnaajoramiuk Avattap qilerniarsarinissaa ingammik iligiikkaarnermut ingerlaannaq tullia. Norsamik nerpallaallugu. Kalaallisut namminneq taarpallappaa. Tassa uku takoriikkagut siuliini tuulli nerpallaallugit kisiisa piniarpasippaat. Tassa Norsamik nerpallaallugu pereerunikku assammi nerpallaallugu ilimanarpoq tulliunnissaa ukua siukkut pallortillugu masikkut kingukkullu pinissaat ilimanarpallaanngilaq. Ai, Maxi iluatsinngitsoolaarpaa. Makingajavippoq. Oo, iluatsingajavikkaluarpaa. Nuannisaarpaseqaaq Maxi. Aap. Eqqaamanerlunngikkukku topsidep kingusaamut ataasiakkaarnermi pointerivaa 335 pointi. Tassa massakkut nunatsinni rekordiliisoq Sinni Tobiassen kingusaamut pointerivai 312 point. Ittuanummi. Nipaarutitallannguatsiarama. Uku nani periutsinni tamanna rekordiliisoqarsinnaava? Una eqqarsaatigaa Ajuk kinngusaarluni, iliikkaarluni kinngusaarnermi. Naamik soorlu ataasiakkaarluni ingerlanermi. Soorlu massakkut pusilluni ingerlaarnermi. Qassit meterit ungasinnerpaat rekordiliisarpat? Rekordiliinnikut eqqaamaniakkanni Qaqortormioq Karl Isaksen taannaasoringuatsiarpara. Takisoorujussuarmik soorlu uku meterit takusinnaasagut. Naariarlugit suli ingerlaqqilluni. Pusilluni paarnikuuvoq. Opsatip pusilluni paarnera Joshua aamma assigiinnangajappaa, takeqqatigiiginnangajapput. Taamaalillunilu kingulleq tassa Max Audeberg pusilluni paartussaassaaq. Pissanganassaarlu aamma nusutsikkusussanersut. Tamaat. Kingulliullunilu aajuna tassa pusilluni paartussaassaaq Max Audeberg. Soorlu taassuma pusilluni paarnera ilamininngaanniit naannerusoq tassa 5 meterit missaani pusilluni paarpoq. Taamaalillutik periagassaq kingulleq pissaneraat pissanganarpoq tassa nusutsinneq kinngunani iluarisamut. Joshua aamma ukunani kisimi nammineq qajani atorpasippaa sinerisa. Aappi. Qajat atukkatik. Opsatip una qajaq atugaa tassa Christian David Josefsen Arip qajaa. Taava Maxip atugaa soorlu Qaqortormiut qajareqqasikkaat. Pissanganaq nusutsikkusussanersut soorluuna ileqimisaartortoq. Tassa angallutik saneqquttarami ilaanni sukkasoorujussuullutik aajuku. Qanormaa taanngitsoq. Umiatsiaap sallermi. Sallermi apuuttarpoq ilaanni. Ikunga puttasunut alakkarterilaariarlunga aggeqqilerpunga. Aap. Tassa Renate aamma unammaqataasoq aappaluttumik kavaajalik sanileriisillugit assilivai. Renate Heinze una Joshualu kinguliaqatigiipput. Immaqa Anaananilooratarsinnaavoq kukkunngikkuma. Aajukulu isiginnaariat aammalu unammaqataajartortut. Uani maani assimi takusinnaavavut. Qaqipput internationalimik unammaqataasut. Sila qanoq anorsaasuilaalersimavoq imannak anorlivinngikkaluarluni. Ja, hallo. Hallo. Inuit sissamiittut, nalineqanngitsutut, Pius Greenland, Qupanu maaniippoq, takusarsimassavarput TikTokki, Facebookki, ingerlaartartaani. Aqagu takuss! Immiussinaarusuttoq peqatigalugu takusinnaasut. Aana, Qupanu orniinnarneqarsinnaavoq uunga. Peqataaqqanniarta. Aggertariaannaavoq. Massakkut. Tuavi. Tassa ukua massakkut iligiikkaarluni kinngusaarnermi kingullersaat pilerput. Taamaaleriarlutik meeqqat ataasiakkaarlutik kinngusaartussat Paaraarsummigooq ingerlanneqarput, taakkulu pereerpata saaqqusersorneq ingerlanneqassalluni. Marlunut allannikuuaat saaqqusersorneq maani aallartissasoq. Tassa imaappoq 15 minut qaangiuppat, naluaralu piffissaq eqqorlugu taanna aallartissanersoq. Tassa maani unammiffiusut sumiiffiit marluugamik Paaraarsummi tassa, Sisimiut qajaq illuaraata nalaani taakani ima meeqqat unammiffigivai maanilu, Kangerluarsunnguami inersimasut meeqqallu inuusuttut angajulliit ima aamma tamaani aamma unammisaarnermi ilaatigut aamma peqataasarlutik. Taamaammat aamma sillimaniarnermi ikiortit. Ilaatigut aamma malugivara piareeraangata Paaraarsummi aatsaat maani ingerlariaqqissinnaasartugut. Aap, tassa, imatut oqaatigineqarpoq nakkutilliisut umiatsiaararsortullu, ikiuussinnaasut killeqarmata, taamaammat tamarmik atussagunikkit maanilu taakanilu ataatsikkuussaguni naammannginnamik, taamaammat taakani naammassitseqqaartarata ilaannikkut maani ingerlasinnaanissaq. Kisianni, kinngusaartussat meeqqat naammassisimaleriarpata maani tassa saaqqusersorneq aallartinneqassaaq. Taava massakkut tullinnguuttoqarpa paatsoorpara? Aap, tassa kingullersaallutik unammisussat pisussaassapput, Nuummiut hold 1, tassalu taakkua, pissanganarput aamma periarnissaa Sisimiormiut hold 1-nut sanilliutissagaanni. Tassalu tassani hold 1-ni peqataassapput Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian David Josefsen, Ari. Taakkulu pissanganassapput qanoq, Sisimiormiut hold 1-iinut sanillersuunneqarsinnaassanersut. Tassa uani assimi takusinnaavavut Qupanuk Olsen tamaanga ippassaq tikissimagami. Maannakkullu videoliarisartakkamini immiussilluni peqataarusuttut, peqatigiumagamigit aajuku inuppassuit peqataarrattut takusinnaavavut. Immaqa piareersarnerani uanga issiavigisannguarput. Isumagipallalaalerpara aallartilerluta angumerinngitsoorakku. Uteqqissaagut kingusaartussat pilerpata.